ka chana lo thlir thin tu te in chawa in chi bai ka buk le chu wena chuanin thil AWLSAM deuh mai bread sandwich pizza siam dang ka lo ti lang dona AWLSAM tupa mini som chungin chung kwa por taka kan ei the kha kan siam zo vek thei don ani chuanin cheese hi ready made ania mozzarella cheese flakes mozzarella cheese flakes ti a in sia ka hi kamanga he cheese dora changa kan le ania atui vak lo ka fa te phei chuanin anu I cheese chu dora mi a in nang ma siam kha tui dei sok antia pizza phei chuanin afan thei vak lo adik thei vak lo wa he cheese chuanin ma se voina hian keima siam chop cheese kha kan nei lo wangin hi bazar mi cheese kan mang do na hi enge melt thei lo lu tu ka tui thei lo lu tu ka hi tu ya ti kan chia china tianin tu ya mini som vel ka chia nuwa tian tui kha ka drain le ati khan kan mang chin do na ni voina hian enge am don ka shelau hei chuanin hei bread ta hianin chhangthawp a hianin a side le lama hianin butter kan tat phutanga hei bread panizel chhangthawp panizel kha slice panizel kha in kop do na hei apon lama om tur lamzel kha butter kan tat ve ta a side le lam hi kan tat lo ve ta ni chu hei ta lo lam hi en lo chung lama om don ta lo lama ve thung hianin hei mayonnaise hi kan tat ve thung anga mayonnaise hi aman theya chuanin tomato sauce amo pizza sauce amo kha aman thei boka khadu zok kha man thei ani chu chuanin ta hian kan cheese hi kan da anga he cheese hi ti hian kan ris vel ta ni a khoro re ulu tuka keima homemade ang khanin afan thliak ang khan om thei lawa mozzarella cheese kha asiam dan kha isha tu chuan ka chanela khanin mozzarella cheese mani asiam dan kha ka da to a kha du chuan ni lo en thei ani hei chu da lo meng hei da zokila chuan hei bong sa hi ka chuma ka phelsi na chuanin ka da chata a khani bong sa phelsi na da chat ha hei ka tilum le phot ta ni chumo tilum le phot ta a ti khan kan telanga atoping hi chu kai mani du le kan nei kha ni to me ya kha chu eng ma boina om lawa chuanin hei hi ale lam tura hian le lam khai butter ania le lama hianin mayonnaise ka kan tat ve lenga ti hian kan tianga chuan hei ta hanin fry pan ka chuanga fry pan da hianin kan thil siam kha a side le lam hi kan englo don ani kan ur don ani chuan ka lo sei thei hil dei chu mayonnaise kha asiam dan chi sang pathum ka chanela hianin ka lo da to a bekanga changa mayonnaise siam dan te chuanin artui te la mayonnaise siam dan le 1 minute mayonnaise ti kha sandwich siam dan le 1 minute mayonnaise siam dan kha
ก็ channel kan ka upload to a kha mayonnaise siam dan kai shedu ni chuan kha ilo en ve don nia chang kai pui nge po ka be se tian ale lam kha atok huna khan tian le lam kha kan ti le nga re yangai lo hey fry pan kha kan lo ti sat lok phei chuanin minute khat vel ba kha ngai lawa hei ti hian mei ni chumo a min ma le to ka chuan kan sai chin hei tlem chan cheese po kha lo in lo ve deu ni kha a khoro ngu ta ti ai kha chuan mo tuya chia kha lo chha deu ni ka hei khati som khan ya thi khan minute nga minute som pot leng lawa khan thil tui tak mai khan nau pang du song tak mai kha kan siam chuak thei lo ni a chuan he nau pang tomato e du me lo te in nei ve phei chuanin he tomato te po e tir na chance ka tyang kan han dai la tui ti dein an e ta mai ta ni chuma khati som khan ni a tomato len en lo chang kai pui le nge ka pe che arim hi tui to pa cheese shrimp nen mayonnaise shrimp nen bread toast shrimp nen di khana impol ni chuma ifa te kha han siam sakla andu em ti ka ring la ta ne tu mata len eno chang kai pi le nge don nya ti song khan ni bye bye